alam abangke dak abangke Duar Amla along abangke BJP atum aning kachethenei a polling station la Tarchen lapen Borkok pusi pulo. Dak abangke alanglitum alangteng abangke non abang thophlin lo. Lasi dak abangke non dak nam keso nei nei a vote abangke lake non ke APHLC alongsi damjuipo. Pulo tangte BJP ke dak pen abangke rempo. Amutpi alam abangke. Lasi pini dak mei kedo abangke lake ahokpet abangke vote kachohang amei pu abangke APHLC atum abang lapuson ke kechengsi mathathe kechengsi alam abangke. Nelitum kamatha abangke monit atum abangke chini pame nangji. Aron atang det longri kachari aron kosonson ma lapen komat aphansi ahokpet keklem pu la kapangthekdun nangji lahaihui alam kadokave atovar chinidun nangpo aphansi nelitum keklempom. Jasemet knowledge is power pu alam do mati di. Laso ajakong kipiji aphan. Lasi la kaprek kaprek BJP Congress atum ason la election apor nanglelo pulo tangte la mei abang chejengron chejengron lapuson abang kali. Nelitum ke election aphan chonghonglok lason ke vivek ke mati. Arnivangsi nelitum ke mei thai kedo damlo. Lapen do-an amei ta nelitum ke lake cheroktok amei pusi nelitum ke irlo. Lasi lapen nelitum karlen abang jasemet pet Karbi lapen Inglongso atum aphan. Lasi konane Anglong along Karbi ahem pen tribal atum ahem edon vele do ta dampo nelitum ke. Halatum a vote epak vet noi, pakni vet noi, ma avedet seta than ami nelitum abangke. Lasonsi nelitum keklem. Non BJP atum lapu kali mati. Lapu nat Karbi tribal atum abang don phovet, halapu apu nat Keche atum abang don pharo do pute pu abangke panungkukpo. Lasonsi klem mati. Lasi non ta dak Karbi Anglong along theklong abangke ongdung Karbi tribal arong abangke panungkuksi pini ke tovar ta heno lapen kerengji aphan avarsai ta longle. Lapen halapu vote ke-ong Keche Kebe nat abangke Uttar Borbil ason ason abangke tovar do, ATM do, pipi ma kenang ason abangke avarsai an abangke dak dolaplo. Lasonsi klem. Lasi rat ta ahok kachelar abangke apor nangkok he, inglen chet he. Seta chelar ke chelar vekji. Labang ning theklong muthe asap ningding chet nangji pini sok echoklo pen abrot long phedi pu alam ave. Labang ke men kapathe apor abangke nangkokji apotsi non ke theklong abangke arni pen arni abangke APHLC along abangke kekamlok. Aphi ke asap ta chiruire. Kekamlok. Lasi la kekamlo pulo tangte lahelo kehaiji pu angthek ke lake klardaklo. Iningsi theklong, haivekji, unvekji, chunvekji. Lasi dak Duar Amla along sitame pini abangke dak BJP atum ingten vang. Labangke angthek lang-etlo. Lasi non dak kether kehap do tahai. Seta laso kether kehap pen abangke dak rat abangke phererelo. Alanglitumsi chedanpo aron ateng pen. Nelitum non amat ke officially mate dak aron pen abangke pangdak plum pu ke avelang he. Seta dak CC atum pen central along nangkapale lapuson amen ke nangklanglo lapen central committee along ta kachingvai tang dolo nelitum pu chibi. Inglongso aphan pangrum pen nangpo abang kali de. La Karbi pen tribal atum det aphan angbongsi merit list abangke lang nangji pu abang. Lapen laso merit list lang pulo tangte nelitum theklong abangke a post kadokave ke pharo nerkep ra, throk nerkep ra phli an do. Lapu-an bak anghoi a post do. Pulo tangte dak ke nelitum kachini abang lalo Karbi pen tribal kedo-an atum aphan abangke TET pen la than abang anghoi teacher a post along ke pilap ta ahinsi do-i langpo abang. Oh, ahin along abangke pilo nelitum kamatha abangke lu LP angdeng along lo kethan ke TET unvek nangpo alam ave. Komatne master degree ketang abang, BA kepass abang ta lo kethan thek mati. Neli ta ake-ong achipupe seta class 1, class 2 aphan ke lo than thekji. Neli ta BA ansi pass chot lang di. Tame TET ta avelang, thang ta avelang, tame lo kethan thekji. Lasi son thakthak si anu kaprek atum ta dak school osomar aphan ke BA kepass tang atum ta lo than thekji. Lasi hadak TET nangvekji pu amat emethang dak tribal ariso nimso atum aphan panungkuk sakori voreng vasai pipe det abangke council atum keman me apotlo labangke. Ha, high command alam kacharju apotlo. Lasi laso TET along ta labangke ining karong pente ining keduk abangsi themulang pu abanglo. Itum ahin pen puji pu abangke. Lapen dak Kopili along, Phelangpi along ta dak Keche Kebe atum, non tribal community atum dak abang atum kachesong do, nelitum aphan ta dak nangpon nangji laso sakori along pusi pulo he. Alanglitum kaningje along abangke nelitum ahin pen abangke lake kroikre dengde, reject lo nelitum ahin pen abangke. Athema council along keklem kedam chokche lele aphuthak abangke alanglitum nangkaningje dun nangji abangke aron ave. Athema dak voreng anghoi, sakori anghoi along abangke alanglitum kelong nangji abangke aron ave. Kelangselet lapu kali, sitame nelitum dak Karbi tribal aso atum akesung si kilit mulang. Nelitum ke along kaprek nahok ta nelitum ke chepate dun athai ke avelo. Lasi dak nelitum aphan ta la along atum abangke nangjinso nangmatha abang dun nangji. Athema nelitum ke methang det longri kacheraikomji aphansi kabor-i. Lasi TET aphuthak abangke ining karong pente ining keduk abangsi kilit parlo nelitum ahin pen. Sitame isi alam abang palengtung kelongdun ang dak than abang anghoi along Karbi lapen tribal teacher atum than abang atum alanglitum Karbi Anglong lo charli avarsai mema heno ma abangke chini pamelo apotsi atok ano dam pen alanglitum atok ong tangho, pu tovar heno pu lahai pathethe pen. alanglitum methang methang asai cheklem pamepo, lo than pamepo, methang riso osomar aphan ta pathek pare pu pusi nelitum abangke ningthedun, ningthedunlo.